Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ, радионал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Цънелисы паддзахадон арӕн. Паддзахады сӕргълӕг бынаты федта арӕнхъахъхъӕнджыты уавӕртӕ. Транскамы фӕндаг у гом. Фӕндаджы уавӕр фӕдыл Уӕлвӕткон уавӕрты министрады разамынады комментаритӕ. Грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекцитӕй хи бахизыны нысанӕн уагъд цӕуы карантинон мадзӕлттӕ. Республикӕйы эпидемиологон уавӕры фӕдыл у нӕ репортаж. Уӕззау рынчыны фарсмӕ балӕууын республикӕйы цӕрджытӕ се ххуысы къух фӕдаргъ кодтой не мбӕстаг Бестауты Натальямӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы сырӕзты боны хӕдразмӕ президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта арӕнхъахъхъӕнджыты. Уыдон сӕ службӕ хӕссынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн Цънелисы хъӕуы паддзахадон арӕныл. Президент Гаглойты Аланимӕ уыд Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан ӕмӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕсгӕнӕг Алиханты Валери. Уый уӕлдӕр командӕгӕнӕгӕн фехъусын кодта паддзахадон арӕны ацы фадыджы оперативон уавӕры фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, паддзахадон арӕны хаххыл арӕнхъахъхъӕнджытӕ сӕвӕрдтой информацион нысӕнттӕ. Арӕнгӕрон цӕстдарӕн посты тыхты фӕрцы нӕ хъус дарӕм бынатмӕ ӕнӕхъӕнӕй. Уымӕ уӕлдай ма нын комкоммӕ бастдзинад ис Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнхъахъхъӕнджытимӕ, банысан кодта Алиханты Валери. Паддзахады сӕргълӕууӕг арӕнхъахъхъӕнджытӕн арфӕ ракодта арӕнгӕрон службӕйы сырӕзты боны цытӕн ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта, сӕ цӕсгомджын куыст, сӕ хӕс ӕмӕ ардбахӕрдыл иузӕрдион кӕй сты, уый тыххӕй. Фӕнды мӕ, мӕ сын раарфӕ кӕнон. Ирыстоны хъӕбултӕ сты, Ирыстоны арӕнтӕ лӕууынц, мӕ сӕмӕ ӕмбарӕм, ӕнцон нӕу. Уӕззау куыст у, фӕлӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынц мӕ сӕ Хуыцау нӕниздзинад сӕхицӕн дӕр, сӕ бинонтӕн дӕр, сӕ хъӕбултӕн дӕр куыд радта ахӕм арфӕ-цард. Мӕ сӕ тыххӕй лӕууынц, ӕвсы хъуыды, ӕвсы досдзинад, ӕвсы сабырдзинад. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ куыд омӕджын адӕм, нӕ тыхсгӕ куыд сӕруй ахӕм арфӕтӕ иумиагӕй нӕ адӕммӕ. Хуссар Ирыстоны Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис республикӕйы национ ӕдасдзинад ӕмӕ не мбӕстӕгты сабырад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы, банысан кодта Гаглойты Алан. Ссыдыстӕм. Сӕ постытӕ кӕмыты сты, уыцы сӕ уавӕртӕ сын федтам. Бынаты сын ӕвзӕр уавӕртӕ нӕй. Кормӕй дӕр сӕм корм у. Сӕттӕ сӕ ӕрбаййӕфтам пустытыл дӕр, расположенийыл дӕр. Фарстатӕ ис, проблемӕтӕ дӕр ис. Абон сӕвзӕрстам Ирынмӕ погрануправление ФСБ Россиимӕ. Басӕвджыстӕм ӕртӕ баллтӕ ис сӕ заставыл дунемӕ дӕр аныхас кӕнджыстӕм. Мӕнӕн цы проблемӕтӕй сӕвдӕриддӕр тыхсынц, уыдон дӕр ӕмӕ мӕнӕ республикӕйӕн дӕр ма сӕ хъуыдытӕй ӕвдӕттыл азурдзыстӕм ӕмӕ сӕ сындӕггай ма скъуыддзаг кӕндзыстӕм. Президент арӕнхъахъхъӕнджытӕн балӕвар кодта тепловизор ӕмӕ ма хӕлцадон продукттӕ дӕр. Гаглойты Алан ма бабӕрӕг кодта фельдшерон-акушерон пункт дӕр ӕмӕ бацымыдис кодта, кусджытӕ цы проблемӕтӕ тыхсын кӕны, уыдонмӕ дӕр. Четкъоты Регина, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы территорийыл райсомӕй нырмӕ уары мит. Боныгъӕды фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл кусы паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы сӕрмагонд техникӕйы 10 иуӕджы. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы республикон нысаниуӕджы фӕндӕгтӕм. Уыдоныл змӕлы фылдӕр транспорт. Стыр митуард нӕ бандӕвта Транскамы куыстыл. Цӕмӕй фӕндаг ма сӕла, уый тыххӕй йыл калынц сӕрмагонд реагенттӕ. Фӕндаджы уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр. Уыдон сидынц уӕзласӕн машинӕты шофыртӕм, цӕмӕй фӕндагыл ма цӕуой сӕрдыгон цӕлхытимӕ, ӕххӕст кӕной тагъдады режим ӕмӕ ма хъыгдарой мидсыгъдӕггӕнӕн техникӕйы куыст. Ну, на данный момент, значит, Транскам функционирует в штатном режиме. Дорога, конечно, сложная, но пока затруднений не вызывает. Дорожники работают, местами наблюдается и гололед, поэтому, конечно, еще раз призываю соблюдать осторожность. На северной стороне Рокского туннеля На Транскаме тоже идет снег, там тоже дорожные службы работают. По перевальной дороге нашей до Южного портала, значит, у нас действует предупреждение для водителей большегрузного транспорта, чтобы подниматься только с цепями противоскольжения. Вот это под их ответственность, но сотрудники ГАИ мы предупредили в населенном пункте Уанел, чтобы они предупреждали всех водителей грузового транспорта. Паддзахадон телеуынынад та сног кодта программӕ Ӕргом хицауад. Студийы уазджытӕ вӕййынц ӕмӕ телекӕсджыты фарстытӕн дзуаппытӕ фӕдӕттынц бӕрнон гоймӕгтӕ. Программӕйы фыццаг уазӕг уыд Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы комкоммӕ эфиры Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан дзуаппытӕ лӕвӕрдта амонӕг Дзусаты Тамерлан ӕмӕ телекӕсджыты актуалон фарстытӕн. Уый ацы бынаты нысангонд ӕрцыд ӕрдӕг азӕй фылдӕры размӕ. Гобозты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ цадӕггай скъуыддзаг цӕуынц ахӕм проблемӕтӕ, куыд хъӕуты нуазыны донӕй ифтонг кӕнын, фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ районы цӕрджыты царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Хотинчмӕм ӕви мӕ фӕндӕгтӕ дӕтты хъӕутыл. Мӕ джабу мӕ бушуе. Ӕви одама дӕр сараджан мӕ бо андыди, уымӕн еуӕнг нӕ фӕмӕн кӕнджан. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, районы бюджет фадат нӕ дӕтты ӕппӕт проблемӕтӕ уыцы иу рӕстӕджы аскъуыддзаг кӕнынӕн. Районы хъӕутӕй бирӕтӕм кӕд фӕндӕгтӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты, уӕддӕр ацы фарст дарддӕр дӕр лӕууы боны фӕткы. Комкоммӕ эфиры студимӕ ӕрбадзырдтой Вахтанайы хъӕуы цӕрджытӕ. Уыдон тыхсын кӕны уӕлмӕрдмӕ фӕндаджы уавӕр. Косты сыхмӕ фӕндаг тынг ӕвзӕр, мӕ проблема снысан кодтой. Нӕ уӕлмӕрдты фӕндаг нӕй, дам ахӕм зиан дам ныккӕрсӕ нӕй, дам фӕфыдӕбон кӕнӕм, цӕмӕй дам зиан бавӕрӕм. Есть нам коллективное заявление. Мӕнӕ нимон нӕ фӕрӕзта нӕ рахицӕн кодтой. Нӕхуыдтӕг уӕддӕр соляркӕтӕ кусджытӕ сорганизовать кодтам. Шӕмӕй ус адӕмӕн буквально за 2-3 дня хъуамӕ сӕ фӕндаг сырӕза. Районы ма проблемӕтӕ ис электроэнергийы ифтонгадимӕ дӕр. Гобозты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ иуӕй-иу хъӕуты рухсӕй сифтонг кӕнынӕн нӕ фаг кӕны электрон тых. Уый фӕстиуӕгӕн цӕрджытӕ фӕхъаст кӕнынц рухс арӕх кӕй ахуыссы, уый фӕдыл. Ацы проблемӕ скъуыддзаг цӕуы трансформатор сывӕрыны фӕстиуӕгӕн. Трансформатор сывӕрдтам Терегуаны Жагъинӕ, Уӕллаг Жагъинӕ. Уыдонӕн дӕр сӕ напряжение тынг ӕрхаудта. Сӕ стиранитӕ нӕ куыстой, сӕ чъай-мотортӕ нӕ куыстой, мӕ тынг тыхстысты напряжение тыххӕй. Сӕ телевизортӕ дӕр даже нӕ куыстой. Дзырд цыд хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл дӕр. Гобозты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, районы администрацимӕ уыйас фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй ӕххуысхъом уа. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ уӕддӕр фермертӕ ифтонг ӕрцӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ техникӕйӕ. Банысан ма ӕрцыд уый дӕр, ӕмӕ районы администрацийы къухдариуӕгадӕн ӕнгом ахастытӕ кӕй ис фермертимӕ дӕр, ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ зӕххы фӕдыл цы проблемӕтӕ фӕзыны, уыдон фадӕттӕм гӕсгӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕуынц. Дзырд цыд районы хъӕуты скъолаты ахуырады ӕмвӕзад ӕмӕ ахуыргӕнӕн уагдӕтты фадӕтты фӕдыл дӕр. Иуӕй-иу скъолаты нӕй библиотекӕтӕ, сӕрмагонд кълӕстӕ хими ӕмӕ физикӕйӕ, афтӕ ма спортивон залтӕ дӕр. Балтай скъолайӕн спортзал нӕй. Скъолайы спортзал нӕй, ну, ахуыр хорз у, иуылдӕр адӕм ахуыр нӕ расӕуынц, фӕлӕ здоровье сӕвы спортзалӕй сывӕллӕттӕ. Мӕ сӕмӕй уыцы проблемӕтӕ ма уый тыххӕй нӕ спорт нӕ скъолатӕм хъӕуы кӕсын. Сахуыргӕнджытӕ дӕр, физкультурӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр чи сты, уыдон дӕр хъӕуы фенын, куыд кусынц нӕ сывӕллӕттимӕ. Мӕ спортзалтӕ кӕмӕн нӕй, уымӕн та хъуамӕ нӕхи сӕвӕдимӕ имӕ бахатчыстӕм сӕ. Мӕ сын хъуамӕ уыцы вопростӕ цъусгай-цъусгай скъуыддзаг кӕнӕм. Комкоммӕ эфиры уазӕгмӕ лӕвӕрд цыд бирӕ фарстытӕ. Проблемон фарстытӕй дарддӕр ма цӕрджытӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн дзырдтой бузныджы ныхӕстӕ дӕр. Биазарты Стелла, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. 80 азы рацыд Сталинграды хӕстӕй. Уыцы тохты Советон ӕфсад цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый рох никуы уыдзӕн. Сталинграды хӕсты фӕуӕлахизы боны цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Хайад сӕ исы горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гино дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. 80 азы размӕ 1943 азы дыккӕгӕм февралы Советон Ӕфсад фӕуӕлахиз Сталинграды тохты, адӕймагады историйы иууыл тугкалӕндӕр хӕсты. Дон ӕмӕ Волгӕйы цӕугӕдӕтты былтыл, Сталинграды цур, тохты фӕмард ӕрдӕг милуан советон хӕстоны. 600-ӕй фылдӕр та дзы фесты цӕфтӕ. Ӕрмӕстдӕр советон ӕфсӕддонты ӕхсары фӕрцы, се стыр хъӕбатырдзинады фӕстиуӕгӕн нацистон режимӕн сарӕзтӕуӕд аккаг ныхмӕкъуырд. Погибших, конечно, было много. Сталинград весь был разрушен, и было представление там, что вообще жизни уже нету. И в ходе вот этой Сталинградской битвы огромное число, где-то 220 тысяч немецких войск, они во главе с генерал-фельдмаршалом Паулюсом, они сдались в плен именно 2 февраля 1943 года. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты сӕйрагдӕр тохы уӕлахизмӕ стыр хайбавӕрд бахастой ирыстойнаг хӕстонтӕ дӕр. Сталинграды тохы иуӕй-иу историкты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хайад истой 5000 ирон хӕстоны. Сталинграды сӕрыл тохы цы ирыстойнаг хӕстонтӕ фӕмард, уыдон номыл Волгограды Мамаев курганы дӕр ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Маленький народ, и мы знаем, да, исторический такой факт, что по пропорциональности количества населения осетины занимают одно из первых мест по количеству героев. Сталинграды сӕрыл тохы хайадисджыты Ирыстоны кадджын фыртты номхыгъды фыццаджыдӕр ис Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, Монголы Адӕмон Республикӕйы хъайтар, ӕфсӕддон инӕлар Плиты Иссӕ. Уыцы тохты хъайтарты номхыгъды ис фӕлтӕрд тӕхӕг Цоциты Вася дӕр. Авиацион цӕгы командир уӕвгӕуӕй Сталинграды тохы бомбӕтӕ калдта знаджы фистӕг ӕфсад ӕмӕ танктыл. Сталинграды бынмӕ немыцаг фашистты ныппырх кӕныны бон Уӕрӕсейы бӕрӕгбонты къӕлиндармӕ хаст ӕрцыд, куыд ӕфсӕддон кады бон, афтӕ. Ацы нысаниуӕгджын бон ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц Сталинграды. 80 азы размӕ карз тохтӕ кӕм цыд, уыцы бынӕттӕ абон бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Цытджын мадзӕлтты хайад райста Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гено дӕр. Уый кусӕгон балцы ис Волгограды областы. Тыбылты Эльвира, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Статистикӕмӕ гӕсгӕ та фӕстаг дыууӕ къуырийы фылдӕр кӕнынц грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекцитӕй рынчынты нымӕц. Уавӕры фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Ахуырадон уагдӕтты ахуыры процесс уыцы иу рӕстӕджы не рлӕууыд. Ӕхгӕд ӕрцыдысты скъолатӕ ӕнӕхъӕнӕй нӕ, фӕлӕ кълӕстӕм гӕсгӕ. Афтӕ сабидӕтты дӕр. Ныридӕгӕн карантинӕй рахызтысты 12-ӕм астӕуккаг скъола скъола-интернаты ахуырдзаутӕ. Дзауы поселочы сывӕллӕтты цӕхӕрадон дӕр йӕ куыст дарддӕр кӕны. В настоящее время у нас на карантин закрыт лицей искусств. Там не лицей искусств, а несколько классов. В основном это младшие классы. Дальше школа Гуфта, детский сад в селе Гуфта. Значит, школа, в школе 10, четвертый класс закрыт. Значит, в Альбионе тоже закрыт класс один. И несколько ясельных групп в 13 и 16 детских садах. Ну и также младшая группа в детском саду Хитогорова. Югосетпотребнадзоры комитеты сӕрдар Коцты Маринӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕнын райдыдта январы мӕйы дыккаг къуырийӕ. Карз респираторон вирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр цы скъолаты рабӕрӕг вӕййы, уыдон къуырийы мгъуыдмӕ ӕхгӕд ӕрцӕуынц, ома дзы баконд ӕрцӕуы карантин. У нас в основном в эпидпроцесс вовлечены жители города Цхинвал. Большая часть это городские жители, а из общего количества заболевших, значит, 77% это у нас дети до 15 лет. Цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр уа ӕмӕ сывӕллӕтты хсӕн грипп ӕмӕ карз респираторон инфекцийӕ чи фӕрынчын, уыдон нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр уа, уый тыххӕй ныййарджыты хъӕуы бӕрндзинад равдисын ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕм гриппы нысӕнттӕ куы фӕхатой, уӕд сӕ ма уадзой ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ сабидӕттӕм, цӕмӕй иннӕты мауал рынчын кӕной ӕмӕ низ ма парахат кӕна. Уоттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ адӕм иудадзыгдӕр цӕттӕ сты ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ. Ацы хъуыддаг та радон хатт равдыстой не мбӕстаг ӕвзонг сылгоймаг Бестауты Натальяйӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕныны рӕстӕджы. Уымӕн хъӕуы бӕрзонд квалификацигонд медицинон ӕххуыс бакӕнын, ӕмӕ йын ахӕм ӕххуыс бакӕнынӕн ис ӕрмӕстдӕр Турчы бӕстыл. Цалдӕр сахатмӕ социалон хызӕгты апарахат Тыбылты Аланы видеоролик уым уый сиды ӕххуысмӕ. Фӕстӕдӕр хызӕджы фӕзынд Бестауты Наталӕн фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕныны фӕдыл информаци дӕр. Ӕвзонг сылгоймаг дыууӕ ӕнахъом сывӕллоны мадӕн хъӕуы баххуыс кӕнын ӕмӕ йӕ фарсмӕ балӕууын. Сылгоймаджы низыхатт у ахсӕны рак цыппӕрӕм стадийы, хос ын кӕнынц ӕрмӕстдӕр Турчы. Поехала в Ростов опять обследование там сделала и без динамики все. Наоборот, ухудшение у меня есть. Натальямӕ бирӕтӕ фӕдаргъ кодтой сӕ ххуысы къух. Паддзахадон телеуынынады монтажгонд ӕрцыд ролик ӕмӕ йӕм бакаст бирӕ адӕм. Мне сообщили мои друзья, которые тоже занимаются благотворительностью. Это Вадим Догузов. Спасибо ему огромное, он тоже всегда не остается в стороне. И я обычно снимаю такие короткие ролики, чтобы рассказать людям, когда другие люди оказались в тяжелой жизненной ситуации. И вот мы с монтажером ГТРК Ир, Ириной Гогиновой сделали этот репортаж, она мне всегда помогает, хотя остается за кадром, но спасибо ей огромное. Вот мы с ней пошли, зашли в гости к этой семье и сделали ролик, который увидели очень много людей. Социалон хызӕгты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕрсидтысты ӕххуысмӕ. Иу ӕхсӕвы мидӕг ӕрцыд ӕцӕг диссаг, ӕрӕмбырд кӕнын цас хъӕуы, уыцы фӕрӕзтӕ бирӕ нал цух кӕнынц, зӕгъы Алан. Его опубликовали в соцсетях, и на самом деле это просто удивительно, сколько людей с разных городов, с разных стран, с Израиля, с Турции, с США, с других стран, с Бельгии, Японии нам начали писать осетины и не только осетины. И все были в единстве помочь. И я хочу особо отметить и сказать об этом, потому что это невозможно не сказать. Ну, такие вещи не забываются. Северная Осетии, все люди, у которых много подписчиков, они начали публиковать. Они, никто из них не остался равнодушными. Спасибо всем. Фӕрӕзтӕ дарддӕр дӕр ӕмбырд цӕуынц, фӕлӕ афтӕ ӕмбырдгонд куы цӕуой, уӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕрӕзтӕ баххӕст уыдзысты ӕввахс бонты. Абон райсом Наталья телефоны бадзырдта, чи йын хос кӕны, уыцы дохтырмӕ ӕмӕ ныр йӕхи цӕттӕ кӕны Стамбулмӕ. Мах, республикӕйы цӕрджыты фӕрцы ацы взонг сылгоймагӕн ныфс ӕмӕ фадат фӕзынд схос кӕнынӕн. Плитьяна Устаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Радон хӕрзаудӕн ӕххуыс Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Ныр та хӕстонты фарсмӕ балӕууыд Звездный юг-ы коллектив. Хӕрзаудӕн концерт уагъд ӕрцӕудзӕн фарастӕм февралы паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Звездный юг-ы коллективы бӕрндзинад равдыста Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрӕмбырд кӕныны хъуыддагмӕ. Фарастӕм февралы ӕнудӕс сахатыл паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд цӕудзӕн хӕрзаудӕн концерт. Хайад дзы райсдзысты Звездный юг ӕмӕ симпатикой солисттӕ, афтӕ ма зындгонд хуссарирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ дӕр. Концерты райхъуысдзӕн ссӕдзӕй фылдӕр зарӕджы. Уары къӕвда, зӕрдӕйы бӕрӕгбон, Я несу тебя Цхинвал ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уа, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы, хайад чи исы, уыцы хуссарирыстойнаг хӕстонтӕн. Концерт получится грамотным, красивым, патриотичным. В концерте также принимают участие Сослан Хасиев, Нина Гатикоева и наш большой друг, человек, который сильно уважает наш патриотизм, Кудзев Игорь Барт. Концерты канд зӕронд зарджытӕ нӕ райхъуыстысты, фӕлӕ ма фыццаг хатт ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн зарӕг «Вперед, Россия» дӕр. Никак по-другому мы не могли поступить, как не поддержать, потому что «Звездный юг» — это очень патриотичная команда. Концерт получается очень интересным, потому что представлены будут примеры, посвященные памяти, посвященные данному времени, данной спецоперации. Тем ребятам, которые сейчас стоят на передовой, делают все, чтобы привести нас всех к победе. А посвящение еще идет тем людям, которые отдали жизни. Билеттӕ балхӕнӕн ис киноконцертон залы кассӕйы, иу билеты аргъ у ӕртӕсӕдӕ сомы. Дорогая любимая Родина, дорогой любимый народ, мы приглашаем вас на этот благотворительный концерт, который мы даем от всего сердца, и мы очень нуждаемся в вашей поддержке. Мы хотим видеть вас рядом. И давайте поддержим наших ребят вместе. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийӕн йӕ райдианӕй фӕстӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ кӕй ӕххуыс кӕнынц, хӕстон архайдтыты хайад чи исы, уыдонӕн. Бацӕттӕгонд ӕрцыдысты хӕрзаудӕн концерттӕ, акцитӕ, ӕвдыст ӕрцыдысты спектакльтӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут ӕртыккӕгӕм февралы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй 3 градусы хъарм, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 1 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Къуаисайы бонӕй 4 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 1 градусы хъарм, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 2 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 7 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.